Laengz zingh ih hnoi duqv daaih buangh doic, mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc. Laengz zingh mbuo ih hnoi duqv buatc nyei YouTube channel nyei mbuox Zeuz Yunh Jiem Fuqv. Oix gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei gueic-jei gorn-baengx, eix leiz doz-leiz yietc nyeic. Laengz zingh taux lungh zaangc aengx caux ndau zaangc, zeix duqv mbuo Iu-Mienh yietc fingx yiem njiec Guangv Xi Saengv, Cien Jaa Dongx, Zong Guoqv deic-bung. Mbuo Iu-Mienh hnamv taux maaih gorn-baengx oix taan bun mbuo Iu-Mienh doic dauh dauh duqv hiuv, duqv haiz, duqv zuotc, bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx. Laengz zingh meih mbuo yietc zuangx mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc duqv buangh ih hnoi. Mbuo yiem naaiv mingh hnoi-hnoi zuqc duqv buangh. Laengz zingh camv oc.